Tarangon ng ABCD ha. Tarangon. Sige Deon. Sige Deon. Manginos papa. Sige, manginos papa. A, B, tulog na. Ah, sige. A, B, C, D, E, F, G, E, F, J, K, M, N, O, Q, R, S, P, U, P, W, S, Y, and Z. Yay! Lamang wali na tatang! Lamang wali na tatang! Papel. Dito sa papel ba? Diri my My name name is... is Say your name. Trebi. Apelido, apelido. Linog. Apelido. Linog pa. Wala kay linog. Hindi lagi. Sina? I live at I live at barangay. barangay Saan barangay? Puman. Misumpay. Ay, kaiuno ko. Kaiuno ko. Kaiuno ko. Uy! Wala kag excuses. Ay, Identify the color, P. Identify the color. Sige na, sige na. Sige na nga color, oh. Sige na nga color. Color. Sige na, color ka. Kani. color red. Kani. Color white. Color black. Color brown. Color purple. Color green. Color orange. Color blue. Red, yellow. Color yellow. Very good. Perfect. Clap your hands, Libby. Clap your hands. Clap your hands, Libby. Kay perfect. Anak bye. Ay nga po, patanaw man. My name My name is... is Tolebi. Apelido. Tolebi. Sirenio. Here. I am... I am Saan ka number? tubig ko. Di, magtubig na taron. Naman ito ni. Tubig ko. Mama, ayaw tubig, mama, be. Kaya ko nagtubig. Nagkuligig mo muna ta. Sina? Sina? My name... Uli pa ka na. Tubig. Asan tubig? Nagko pa. Ano? Ah! Mami lang. At kabato upang sumanlat ng buwak na po. Oh, na, tubig ko. Na. Marunong din yan. Kaya babasa ko. Yan. Saan ha? Iwaw eh. Kita mo man eh. Yata So, ato yung kuwan day